Kai Mamai. Mi mama Catarina Apolonia Wal Ortega tabata un señora ku tabata gusta militá den gruponan di damas. Mamai tabata un hende hopi soshal. E tabata, mamai a keda kasi 20 aña den e grupo di damas na Santa Maria, Maria Auxiliadora. Anto tur aña ora e hasiendo dia 23 di juli ta fiesta tin na Kai Mamai. For di for di ora añ boltu ya mamai a plania su aña kaba pa e añ ei. Ya el a brinka su kosnan den otro kon e ta bai selebrá su aña, pasobra e tabata gusta selebrá su aña. Anto ora ora mamai a fayesé, nos a disidí di dikon no hasi algu na kai mamai pa e hende grandinan por bini bin pasa ratunan kontentu, bin sosialisá ku otro manera mamai tabata gusta. Anto ora nos a pensa e plan, nos di, Ok, laga nos ban p'e. Laga nos hasi uso di e kas di kai mamai p'e bira kas di tur otro mamai. Anto asina ei nos a lanta Fundashon Kai Mamai dia 13 di febrüari 2016. Awor aki otro aña nos ta hasi 4 aña ku nos ta eksistí. Nos a pida supsidi di Reda Soshal. Ku e supsidi ei nos ta duna e posibilidat pa grandinan bini dos pa tres bia pa luna òf dependé kon i ke den otro na kai mamai pa bin pasa ratunan kontentu. Nan ta bini nos ta ofresé diferente aktividatnan soshal, edukativo kaminda nan ta bin topa otro. So hopi importante ta pa hende grandi sali for di kas. Esei ta e meta, e moto di kai mamai. Nos ta saka hende grandinan for di kas pa nan bin pasa un ratu kontentu na kai mamai. Anto den e kasi 4 aña ei esei a logra. Huntu ku esei nos tambe ta organisá diferente aktividat pa sigui saka nos hende grandinan for di kas. Manera nos tin nos paranda bus un be pa luna. Nos tin nos dia di alabansa, ontbijt ku alabansa, tambe un be pa luna. Nos tin nos turnui, torneo di dominó, tambe un bia pa luna. Nos tin nos bon kuné un be pa siman. Asina ei nos ta purba moda di saka tur hende grandi for di kas pa nan bin pasa un dia, un ratu, un atardi òf un mainta kontentu na Kai Mamai. Esei ta moto di Kai Mamai. Anto nas di Kai Mamai, ora nos a lanta Kai Mamai, anto nos a mira ku Kai Mamai tabata un éksito. Nos a keda kòrda tambe riba nos tata, pasobra ora nos ta papia di famia, nos ta papia di mayornan, ta dos hende huntu ta bati kabes huntu pa logra, pa yega na algu. Anto e echo ku nos tur, nos 12 rumannan t'ei, ta nifiká ku tantu mamai komo papai a kontribuí huntu, a komplementá otro pa nos ta e hende ku nos ta awe. Anto den e kuadro ei, nos a pensa tambe riba papai. Ki tata speshal e tabata! Papai tabata un tata hopi responsabel. Papai no a bira lomba pa su famia. Den bon i den malu e ta tei pa su famia. El a keda pa su famia, pa su 12 yunan. Papai tabata un koredó di bus, e no ta gana hopi sèn, pero ondanks ku e no tabata gana hopi sèn, el a zòrg pa e pan ta tur dia riba mesa. E parti ei, nos papia di e pan. E pan ei ta e e lokual ku a keda semper riba mi netvlies. Pasobra ora mi lanta meinta, ora mi ta chikitu, promé kos ku mi tabata mira, e saku di pan ei ku 25 pan den dje, un bleki spam, dos bleki lechi, e keshi, e ham, e wòrs, e manteka. T'esei papai a hasi henter su bida te pa nos por a bira grandi. Anto un kos hopi bunita ta ta mi tata ta kumpra pan na libanesa. Tur dia ta kumpra pan na libanesa, anto ora e keda kore bus den lat, anto libanesa ta sera, e doño tabata kologa su tako, su sako di pan patras p'e pasa kue p'e bin kas kuné. Awor no fásil koe mas, no? Anto e kos mas bunita ku maya henter e verhaal aki ta ku dia mi tata su bus a dal, mi tata keda 3 luna na kas pasobra no sa kon e sistema di bus ei ta. Si bo no tin bus pa kore, no tin kuminda, no tin nada pasobra no ta tin nun instansha ku ta kubri e periodo ku bo no por a kore bus. E doño di Libanesa e tempu ei a mira ku mi tata no ta bin buska e pannan. Anto e mes al a bini bin bisa mi tata, Mi ta zòrg pa bo tin pan tur dia te dia por bus bini kla. Anto mi ta bisa ta un kos hopi hopi grandi, un kos hopi bunita. Anto esei nos ta apresiá. Mi tata tabata un tata masha speshal mes. Mi tata tabata den mi bida anto mi tata a laga un liña kòrá. Kua ta e liña kòrá ei? Ora mi ta nuebe aña, e berdad ku mi ta kont'é, mi ta keda kont'é, mi ta konta mi yunan, mi nietunan pa nan sigui kont'é. Dia mi ta tin nuebe aña, nan manda mi kumpra kos na Alves. Alves ta pegá. Ora mi ta den Alves, m'a haña sinkuenta florin bentá bo. M'a kue sinkuenta florin, mi no kòrda mes mas ki nan manda mi kumpra. Kore m'a kore bin kas kuné, ku mi ta kòrda mi tata drumí riba kama. Mi di kuné, Papai, wak ki m'a haña. Mi tata a kue sinkuenta florin, el a tené den su man. E di ku mi bira, Bai ku e sinkuenta florin aki, bai kana den Alves wak ta kua tata òf mama pèrdè nan sèn pa nan kumpra pan pa nan yunan. Ma kana, en bèrdat ma bai, ma topa un manera ta buska. Mi a bai kere mi mi ta manera pèrdè sèn aki, mi por pèrdè. E nannan bosan por mira ken mi tata ta ta, ounke e mes ta tin nesesidat. El a pasa over di su nesesidat, bati porta na su prinsipio. Bati porta na su prinsipio manda mi bek. Bay wak ta kua tata of mama a perde nan sèn pa nan kumpra kuminda pa nan yunan. Anto esei tabata un liña kòrá ku a keda den mi bida, ku mi ta hopi agradesido di dje, ku mi no ta wak pa mi so, mi ta wak pa otro tambe. Anto bai bek un ratu na mi tata, nos hasi kai mamai aki parti dilanti, anto un beki bosan ta kono sera konosí ku Patio Victo. Un beki nos ta sali bek, bosan ta sera konosí ku Patio Victo. Masha masha danki pa bosan skucha mi, anto laga nos bisa mi ta spera ku bosan tin un bon afsluiting di bosan kaminata. Amiga bon dia, m'a comprende cu boso tin un mainta hopi dushi, sa kima poco caloria. Mi ta comprende tambe cu boso haya hopi informacion awe, anto pues mi ta bay tene cortico. Ami tambe a lanta akinan na cas, mamai tabata mi wela, papai Mi tawela, el a fayesé dia mi ta tin seis aña, pero tòg e rekuerdonan ku mi tin en bèrdat di mi di mi opa ta hopi, hopi great. Pasobra e tabata manera un tata pa mi fo'i chikitu, anto mi wela tambe ta te a kria mi bo por bisa, dus mi tambe ta manera yu di kas. Mi tambe ta ke konta algun kosnan di mi logronan ku mi a logra, m'a nanse den bario, mi ta kòrda for di chikitu ami ku algun primu di mi, Gerson, Vanessa, Marshley, fo'i chikit nos a lanta nos ta kana fo'i kas akinan bai te misa di Buena Vista bai kanta den kor. Tres be pa siman nos tabata kana bai bin bèk, dus nos konosé bario fo'i chikitu na pia hopi bon. Nos a sa aki basta aña. Durante tempu mi tabata gusta ta den farandula etc. Dus mi tabata basta bezig ku son festivalnan etc. Etc. Mi no sa si algun di bosonan ta kòrda un tumba na aña 95 e lora di Machi Dora, mi no sa si algun di bosonan ta kòrd'é. Ok great. Eur e ami aki nan ta mi ta super kantele. Dus. Tumba wòrdu skibí dor mi mama Mayra. Anto e tempi nos a Toro Colina y orkesta a acompaña mi na aña 95. Dus aki rato boso por pasa, boso por hori mi mesa ainda mi tin e corona despues. Bida di Machi Dora, no kòrd'é? Esaki di Machi Dora, sa Luis Meka na value. San pone riba Facebook mi tambe haña, bon? Ken a graba mi tambe ken. Esaki nan mi nan si basta en verdad. Pone bo lens tambe den Miss Universe. Si, si. Mi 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 Awor aki mi tin 37 aña. Dus m'a gana ku mi 12, na 25 aña sa. Esaki tambe? Esaki ta di Miss World, esaki m'a bisti na Miss Mundo. Anto, esei ta. Curaçao. Hopi jammer, ora mi tabata nana, si jammer genoeg, no no konosé Kòrsou. Não, Ma não kere, tem ma kere que ku likeur. Si, likeur, si. Mi famia tambe por mi por Então não sei daqui, não. E não explica Si, não, hopi trabalha hopi Venezuela, no trabalha no tabata Aruba. konosé Kòrsou.